Thank you. কিবা হয় না, এইকেইদিন মানে বৰষুণ দিয়াটো ৱেডাৰটো অলপ চেঞ্জ হৈ গ'ল। আৰু অলপ ৰখিব লাগিব। Mizoram ta do. Mizoram ke 95% ke ST Hills lo. Lasi ilitum tame haladak a-bill pass pi ako ke cabinet decision enlak. Cabinet decision enpo laso bill pass si chule Article 370 ladak atum mane UT pidet. Bithung Rengthoma a constituency angkang alongsi ningkan esek Karbi Lo Kacharli Asong tiripi amei dak nangdolo. Lasi alui sarpo amen pen neliphan nanghangsi neli nangchetongdunlo, lapen MP akehai pen chenglok, MLA lapen ke EM, MAC atum ta nangchetongdunlo. KCS ameiphu pen chenglok, Lammet Amei lapen ke KARSA akaprek kaprek atum aphanta alanglitum chohang, lasi kadokave ta do-etlo pini, lasi pini Karbi Lo Kacharli Asong along neli pangdakponlo. Pining pen council along budget tame thapponlo, UPSC free coaching ke kipiponji aphan dak inglong aso kacharli atum aphansi laso avarsai kepiponchotji lapen ke APSC telo, UPSC telo, hini pensi, akejoi pensi latum aphan ke free coaching pipo. Lalo, lapen ke Karbi Lo Kacharli Asong atum aphan choningri abang ke lapu-inlo, la ro phli do Karbi Lo Kacharli Asong, isivet kedoji aphansi neli choningrilo. Jate ilitum along non kedobom amahang kapethekcheng Protapchandra Tokbi akehai meiphu lo, konchunbang karlitang lo, non konchunbang Gandhiram Timung kejapon Karbi Lo Kacharli Asong halaso kapereng verji pulo pulote isivet kapedoji aphansi neli la along phli Karbi Lo Kacharli Asong ameiphu pen chenglok kacharapdun bangphli bangphu atum aphan kachoningri.